Nah, lalu yang ketiga, syaratnya itu adalah wal ikhtiar, kemauannya sendiri. Ndak ada dipaksa niki. Maraq saq baruq niki, kok tiba-tiba langsung niki dia menceritakan bahwa dia telah menceraikan istrinya, ya. Mbe ibu nu, mekat ndeq nuah milu hadir. Eh, piran kuah talak telu ya niki ning. Padahal ibu juara-juara niki. Tapi karena yang dipakai niki adalah kata-kata soreh niki, maka langsung seketika adalah hukum tolaknya itu adalah jatuh niki. Kenapa? Karena ada ikrar niki. Nah, melekan SMS ngumbe niki. Nah, ini SMS niki ya ada dua hal niki. Kalau dia baca niki, misal te dia baca niki ya, dia tulis, "Aku talak engko," terus dia kirim sek. Ya, dia minta selesai tulis, maraq sebut terus dia ucapkan, "Aku ceraikan kamu atau kutolak kamu," niki niki. Terus dia kirim, maka jatuh itu tanpa khilaf. Ya. Laguq amun ndeq neman, ndeq nebace, nah itu patoh ie maraq bahasa hati niki niki. Ya, atau kinayah. Amun memang niat ndeq tun adalah ya dengan menceraikan, maka seketika juga jatuh niki. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang tiang muliakan para asatiz, Bapak Kepala Lingkungan, Bapak Pengulu, para yahanda, para sepuh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, Bapak Ibu, kaum muslimin muslimat yang tiang muliakan rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, hidayah, serta inayahnya kepada kita semua. Sehingga alhamdulillah, di malam dan di tempat yang mulia ini, kembali kita dapat mengisi dan memanfaatkan kesempatan umur, sihah wal afiyah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berikan kepada kita, yakni dengan kita sama-sama berusaha untuk mengumpulkan berbagai amal soleh kita, persiapan bekal kita menuju kehidupan yang sangat abadi nantinya, kehidupan akhirah, yakni melalui ibadah yang mulia, yaitu barusan kita sama-sama menunaikan ibadah solat fardu maghrib berjamaah. Dan kini kita berada di majlis ilmu untuk kita sama-sama muzakarah. Salawat dan salam semoga selalu disampaikan ke junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat-sahabat beliau. Semoga kelak kita semua mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an. Dalam kesempatan yang mulia ini, tiang iring pelungguh sami untuk kita sama-sama muzakarahkan masih terkait tentang muamalah. Itu salah satu dalam muamalah kita, kadang-kadang niki Ada yang disebut, ya, yang suka terjadi pada tiang pelungguh sami yang istilahnya iqrar, ya. Ya. Iqrar, bagaimana niki iqrar, ya? Faslun fil iqrari. Ini suatu pasal tentang masalah iqrar, yaitu pengakuan, ya. Ya. Wal mu'aqqaru fihi darbani. Sesuatu hal yang diaku itu ada dua macam. Haqqullahi ta'ala, ada yang diaku itu kadang-kadang adalah yang terkait dengan hak Allah Ta'ala. Wa haqqul adami, dan ada yang diakui itu kadang-kadang yang terkait dengan hak Adam. Fahaqqullahi ta'ala, maka bermula hak Allah Ta'ala, ikrar yang terkait dengan hak Allah Ta'ala, yajuzu ar-ruju'u fihi 'anil iqrari bihi. Boleh untuk rujuk, untuk mencabut sesuatu hal yang ia sudah akui itu. Wa haqqul adami, sedangkan hak Adam, la yasihhur ruju'u anhu, tidak sah untuk dia kembali, untuk dia mencabut diri dari ikrar hak Adam. Nah, di dalam ibarah niki, Bapak Ibu, kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an, bahwa ikrar niki ada dua hal, ya. Ada yang kita ikrarkan, saq aku tiang pelungguh sami niki saq terkait dengan haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya, maraq mangkin sering terjadi niki, Bapak Ibu, ya, yang diikrarkan si akune karena, ya, sudah, apa istilah niki, di akhir zaman, amun laeq dengan niki melakukan suatu kesalahan, ya, ndak berani dia ditau sama orang niki. Ilaq gati ne tetau isiq dengan. Laguq amun mangkin, ya, amun seorang niki melakukan kesalahan, anak-anak muda mangkin kadang-kadang niki, ya, menjadi kebanggaannya kalau diketahui dirinya melakukan kesalahan niki. Misal adalah suatu ketika, ya, saat, ya, ngobrol dengan tiang pelungguh sami niki, terus akune, lah, rubin wah ku bowos niki nine, wah ku mabuk niki nine. Ya. Niki kan orang yang mabuk, ya, ada hukuman yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapkan pada dirinya niki. Hukuman napi niki? Yakni adalah berupa hukuman cambuk sebanyak 40 kali cambuk. Jadi dengan niki, ya, harus ne tehukum. Ya, naran hak Allah leq diriqne adalah berupa araq hukuman had niki. Ya, dicambuk sebanyak 40 kali cambuk. Leq zaman Sayyidina Umar niki adalah tetingketan, ya, sampai 80 niki. Ya. Jadi mun araq dengan melakukan minum minuman keras, ya, maka niki maraq siq beruq hadne adalah dicambuk sebanyak 40 sampai 80 kali cambuk. Nah, niki adalah hak Allah siq akune niki. Nah, termasuk juga hakullah misalnya, ya, araq dengan ngaku dirine berzina, ya. Lah, ya, ni wah ku berzina kance si anu, si A, si B, ya. Ya. Nah, niki adalah orang yang melakukan perzinahan, ada leq tono had Allah leq tono. Araq hak Allah, ya, yang harus dijalankan di sana. Napi niki hakne, ya, had si mauqne niki, hukuman si yang akan didapatkan, andai kata niki adalah orang yang berzina niki adalah zina muhson, orang yang sudah menikah, wah ne merasakan akad nikah sahih, ya, walaupun hanya sebentar niki, maka niki, ya, sebagai hukumanne adalah ar-rajmu, dengan dirajam niki, ini, ya. Mbe rajam niki, rajam niki tetalet, ya, leq perempatan, ya. Ya. Lalu, ya, ditanam dia niki setengah badan. Ya, lalu niki berapa banyak orang yang lewat, lekan lauq niki aning daye, lekan timuq aning baret, saq baret aning timuq, kesunatan niki adalah ngambil batu untuk melemparnya sampai mati niki. Ye no hak Allah leq araq leq diriqne, itu berupa hukuman rajam. Ya. Sedangkan kalau yang melakukan perzinahan itu adalah, ya, orang yang gairu muhson, si ndeq neman merariq niki, antara perjaka dengan perawan, dia ndak pernah melakukan, ya, akad nikah sahih, ya, terus melakukan perzinahan, nah, leq tono araq hak Allah pada dirinya di sana. Itu harus, ya, dicambuk sebanyak 100 kali cambuk niki. 100 kali ne tepetiat niki, ini dengan penjalin, ya, dengan, ya, sekuat tenaga juga, ndeq nape sekedar empuk atau sekedar rue niki, Bapak Ibu. Itu hak Allah pada dirinya. Nah, untuk penetapan, ya, hukuman had kepada orang yang melakukan pelanggaran hudud niki, ya, adalah pertama, amun araq saksi. Andai kata amun leq perzinahan, niki saksine empat niki. Baru ampunne tekanggo tejalani hak Allah berupa hudud, maraq siq beruq niki had, ya, cambuk untuk 100 kali leq dengan saq masih gairu muhson, ya, hak had berupa, ya, rajam niki, tepelewas niki sampai mati, leq hak dengan saq zina muhson niki, apabila ada empat saksi niki. Atau dengan dia mengakui sendiri, maraq baruq niki, ini dua-dua nu wah ngaku, ya. Aku ni wah ku berzinah kance siq ni, ya. Jelas maraq sebut dengan kesadarannya sendiri. Nah, ye niki aranne ikrar niki. Ya, pengakuan niki namanya ikrar. Nah, untuk terkait tentang hak Allah Subhanahu wa Taala, dalam masalah ikrar niki adalah yajuzu ar-ruju'u fihi. Kanggo necabut niki. Ya, dalam arti napi? Dipertegas, ya. Nah, coba, ya, ente harus jujur. Tetu ndeq meq wah berzinah niki misal, ya. Ya, soalnya ni berat, ya, apalagi antuah beq meq merariq, ya. Ya, sudah ente merasakan bagaimana nikah sahihah, rasa nikah sahihah. Ni kan harus meq terjem sampai mati. Akhirnya setelah dia pertimbangkan, pertimbangkan, akhirnya apa? Di sana dia cabut bahasanya niki ikrarnya. Wau, aku bohong-bohong terhadap apa yang aku telah akui niki nina. Berarti amun wah cabut dalam hal niki, sementara saksi ndak ada, bukti yang lain ndak ada, maka maraq saq baruq niki, ya, ikrarne niki dia terbebas. Berarti ndeq ne kanggo tehukum niki, Bapak Ibu. Ya. Begitu juga ada seorang anak muda, misalnya, maraq beruq wah ngaku diriqne wah minum minuman keras. Tapi satu ketika di saat dia mau dihukum, lain pengakuannya, ya. Ya, sine tilas ya niki. Aku berbohong terhadap apa yang aku ceritakan kemarin. Apa si ikraranku? Pada dasarnya ndeq wah nginem. Wah nginem, laguq sinemku aiq putih niki ni. Nah, ini masalah dia berbohong atau tidak, maka itu yang kita pandang di sana adalah bahasa atau pengakuannya niki. Maka kita sebagai seorang hakim atau seorang, ya, misalnya pengulu, ya, misal menjalankan hukuman niki, tidak boleh kita jalankan hukuman cambuk pada dirinya. Kenapa? Karena dia sudah mencabut diri leq dalam hal saq akuqne niki. Jelas niki, di? Niki kalau yang terkait dengan hak Allah Subhanahu wa Taala. Nah, yang kedua, ada kadang yang diakui itu adalah hakul adami. Hak Adam niki, ya. Nah, ini kalau hak Adam yang kita akui, ya, yang terkait terhadap sesama manusia, niki jaq la yasihur ruju'u fihi. Maka tidak bisa dia mencabut diri niki, Bapak Ibu. Misal, araq seorang semamaq ditanya sama orang, "Loh, tumben side niki sendirian dateng, biasanya sama ibuqne bae kance pelungguh niki nih." Nah, ni. Mbe ibuqne niki, tumben lalo ndeqne milu. Muni ye, wah kuseang ye. Aku wah bercerai kance ye niki ning. Wah kutolak ye niki ning. Padahal dia ndak pernah mentolak istrinya niki. Kok tiba-tiba maraq sebut langsung dia ikrarkan kata-kata itu niki. Cek, terus akhirnya napi setelah ditanya istrinya satu ketika misalnya ya, yo, paranne side wah teseang. Yo siq sai, rubin no ku bedait kance semamaq pelungguh. Ya, ketuhanan tiang pelungguh kok tumben ya, ndeqne kance pelungguh ne saat nun. Tapi katanya ya, dia sudah menceraikan side niki ning. Nah, ini bagaimana niki? Ini sudah langsung seketika hukum tolaknya itu menjadi jatuh menurut niki. Dan kamu mengatakan setelah ke kan rubin side bebahasa bahwa wah de seang seninaq de. Ya, sudah side tolak side punya istri. Ndeq, aku berbohong saq rubin noh niki ning. Aku ajah-ajah niki ning. Ndak bisa niki. Ya, inilah namanya haqqul adam la yajuzu ar-ruju'u bihi. Tidak boleh rujuk. Ndeqne kanggo niki ya tecabut, ndeqne kanggo cabut diri lekan hal no. Dalam arti maka itu sudah menjadi hukumnya itu menjadi jatuh niki. Jelas niki Bapak Ibu nggih? Atau kadang-kadang yang kita aku niki adalah harta niki Bapak Ibu. Ini masih terkait dengan hak Adam. Nah, misal ya, lah kebagus jam de tie niki ning. Ndeq, aku nyinggaq jam nin. Sai to de nyinggaq, leq Pak Abu to ku nyinggaq ni, ye ngepeang niki ning. Nah, ni. Ya. Padahal jam niki adalah jam kita, kita yang beli. Tapi mungkin karena maruq barabuk ndeq tesemel tetau ite ngepeang niki. Jadi, siq tesebuq, siq tebadaqang alasan, maraq sebut orang lain niki. Jadi, ya, maka akhirnya besok misal ketemu sama Pak Abu, "Pak Abu, lah kebagus jamnya, side tedok-tedok bae beli jam niki." "Mbe naraq jam?" "Anu, si anu kemarin menyatakan." Maka kanggo ne tuntut niki. Itu sudah menjadi haknya niki. Kenapa? Karena seolah-olah dengan mengatakan itu, "Oh, ini jam ini sudah saya ndak saya yang punya, tapi saya sudah berikan, engkau yang menjadi saksinya nih." Berarti orang yang tesi bercerita no itu sudah menjadi saksi niki. Kita ni kadang-kadang sering terpermainkan niki. Lalu misal beli mobil atau beli motor niki, ya. Dan saat itu di sana, ya, lah, side sugih deh, ya. Ya, lueq gati rezekin deh, niki ni. Ya. Nah, apa? Ni kan muq de beli motor. Ndeq, aku beli yang seninaqku niki ni. Istriku yang punya ini, dia yang haknya, dia yang punya niki. Ya, tet, ya. Memang waktu saat tidak terjadi cerai, mungkin ndak digubris niki ini. Ya, masih momen, masih berhukum seninaq semamaq, insya Allah pasti ndeq neman tepiaq jadi masalah. Cerai dia misal niki. Nah, terus ya pasti nanti leq taoq te saq becerite niki, loh, makat amun montor no makat ndeq de bait niki misal. Oh, ndeq, semamaqku siq beli. Yoh, piran keq waktu ne leq dealer. Ya, waktu ku ketuan side beliang ne niki ni. Side ngepeang niki ni. Nah, ya, side hak, side ngepeang. Dia ya, aku jadi saksi. Dia sudah bercerita sendiri sama sendiri, sama tiang niki ni. Tet, andai kata itu diungkit, digugat, maka maraq sibru akan bisa menjadi milik istri. Jadi ini. Aran wah teikroran ini. Kadang-kadang mohon maaf, ini kadang-kadang saat kita beli tanah, beli barang, maraq sibru niki, ini, ya. Ya. Maraq baruq niki, ini kadang-kadang niki isiq tetangguhang adalah seninaq niki. Isiq tetangguhang orang lain. Niki hati-hati dalam menangguhkan orang lain. Karena di saat tiang pelungguh sami menceritakan, mengikrarkan milik kita bahwa itu adalah menjadi milik orang, itu seolah-olah seperti tadi kita sudah mengangkat saksi bahwa barang itu sudah kita berikan kepada mereka yang kita sebutkan niki. Nah, inilah ya, itu ikrar tentang hak Adam itu adalah la yasihur ruju'u fihi. Tidak boleh dia cabut niki. Dalam arti hukum tetap berlangsung, tetap berjalan niki. Jadi, dia ne bau tecabut niki. Nah, untuk hal ikrar niki, wa taftaqiru sihhatul iqrar, dan berkehendak sahnya ikrar ini ila salasati syara'it, tapi dengan syarat niki, tiga syaratne niki baru ampuqne bau hukum ikrar niki bisa dijatuhkan menjadi, ya, dilangsungkan hukumne niki. Ini, ya, menjadi sah niki. Mbe syaratne? Pertama niki yang melakukan ikrar niki adalah al-bulugh. Ye wah be balig niki. Jadi amun kanak kodeq saq ikraran diriqne, misalne, "Ai, rubin laiq, wah ku minum minuman keras," niki niki. "Oh, rubin laiq, wah ku berzinah." Ini ndak boleh dijatuhkan atau dilaksanakan hukum had kepada dirinya. Atau maraq sibruq yang diakui niki adalah miliknya sendiri. Yo, siapa sepeda ni? Ai, ni sepeda baturku ni niki nana. Aran loq sekeneq niki ni. Aran loq Ahmad niki ni. Nah, niki maraq sibruq pengakuan anak kecil niki, ya, dihukum lago. Ya, jadi ndak bisa dia nuntut, ya, kepada orang si teperakuin niki. Jadi, kenapa? Karena saq ngaku niki adalah orang yang masih, ya, belum balig niki. Lalu yang kedua adalah, ya, syaratnya niki wal aqlu, harus yang melakukan ikrar niki adalah orang yang berakal sehat. Jadi amun dengan gila atau orang yang sedang tidur, ya, itu ndak diakui atau tidak jatuh ikrarnya. Tidak sah ikrarne ngono niki ini. Ya, misal dengan kena pedem niki. Tono to naku, tono menyatakan, "Hai istriku, ku cerai kamu sudah, talak tiga sudah langsung," niki ni. Nah, ini. Tapi dia mimpi niki. Maka ikrarnya niki tidak sah niki ini. Kenapa? Karena dia dalam keadaan sedang tidak berakal sehat niki. Ini. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rufi'al qalam an salasin." Diangkat pena itu terhadap tiga hal. Jadi maknanya diangkat niki tidak tercatat. Ya, maka tidak jatuh hukum, tidak ada hukum yang dilakukan kepada orang, ya, dari salah satu dari tiga pihak. Yang pertama adalah anis sobi, dari anak kecil, hatta yahtalima, sampai dia bermimpi. Jadi anak kecil, maraq sebut ndeqne sah tolakne, termasuk juga ndeqne sah jual beline, endah niki. Lalu ite kadang-kadang niki yang mulai jual beli jaq sering tebesuruq niki ini. Ya, terutama leq, ya, si beli sesuatu hal si kurang, ya, si parante kurang berharga lah ngono niki ini. Ya. Ya, laguq ini untung naraq hukum uruf ngono niki ini. Ya, hukum adat niki ini. Amun secara hukum syar'ine jaq sebenarnya ndeqne sah niki. Anu anakku, beliang aku gula leq tono, ya, seperapat niki ni. Lalu ne belanje nu kanak nu ndeqne sah jual beline niki. Ya jadi dagang ndeqne bau, yang beli juga ndeqne bau niki. Ya, itu kalau secara hukum syar'ine niki. Lalu itu hukum adat kadun teh niki ini. Kan bapak-bapak girang ndeqne suruq bijen pelungguh, bije pelungguh niki beli rokok niki. Girang kan? Niki kanak kodeq no, yen ndeqne man sah jual beline. Orang belum ada hukum leq diri niki. Ya. Nah, sehingga niki, andai kata dia jual sepedanya, misal, kanak kodeq niki, ini, ya. Orang ndeqne man bedoe akal sehat, ndeqne man tao aji, ngono niki, ini. Tao-tao niki, ya, sine jual, katakanlah mulai aji sepeda ni aji sejuta, ya. Isine jual aji 100.000 niki, ini. Kira-kira kalau andai kata maraq beruq ite sebagai ayahne niki, ini. Tuntuten ndeq, mele ndeq tetulakan atau telegeang niki jual beline. Pasti kita akan batalkan niki. Aduh, lah sing side kanak kodeq to ne beli niki ni. Ini kan ndeqne man sah jual beline, saat no beruq to tejalani hukum niki. Laguq saat dan keseharian ndeq waktu kita sendiri yang menyuruh maraq beruq, ndeq tuah piaq jadi, ya, jadi masalah niki. Nah, inilah ya. Jadi anak kecil niki adalah tidak sah dia punya pengakuan. Ya. Ya. Termasuk juga maraq siberuq dengan yang tidak berakal. Ya. Orang gila, orang yang tertidur, atau orang yang sedang ayan, mugma alaih, saq mokfok niki ini. Epilepsi. niki juga tidak ada hukum, ya. Ya, ndeq ne sah ikrarne niki. Nah, lalu yang ketiga, syaratnya itu adalah wal ikhtiar, kemauannya sendiri. Ndak ada dipaksa niki. Maraq saq baruq niki, kok tiba-tiba langsung niki dia menceritakan bahwa dia telah menceraikan istrinya, ya. Mbe ibu no, mekat ndeq nuah milu hadir. Eh, piran kuah talak telu ya niki ning. Padahal ibu joraq-joraq niki. Tapi karena yang dipakai niki adalah kata-kata sharih niki, maka langsung seketika adalah hukum tolaknya itu adalah jatuh niki. Kenapa? Karena ada ikrar niki. Nah, melekan SMS ngumbe niki. Nah, ni SMS niki, ya, ada dua hal niki. Kalau dia baca niki, misal te dia baca niki, ya, dia tulis, "Aku talak engko," terus ne kirim sek. Ya, dia mene selesai tulis, maraq sebut, terus ne ucapkan, "Aku ceraikan kamu," atau "Aku tolak kamu," niki, niki. Terus ne kirim, maka jatuh itu tanpa khilaf. Ya. Laguq amun ndeq neman, ndeq ne bace, nah itu patoh ie maraq bahasa hati niki, niki. Ya, atau kinayah. Amun memang niat ndeq tun adalah, ya, dengan menceraikan, maka seketika juga jatuh niki. Ya, ada yang menyatakan dia masuk kepada sharih, ada yang menyatakan dia sebagai, ya, kinayah, ngono niki. Nah, niki nggih. Ya. Jadi syaratnya harus ikhtiar, kemauan sendiri. Jadi maknanya kalau memang dipaksa, kalau orang itu dipaksa untuk mengakui sesuatu, maka pengakuannya itu adalah tidak sah. Ya, misal, ya, dipaksa untuk ngaku bahwa dia telah menceraikan istrinya. Nah, badaq nih, ya, mentoaq meq, ya, bahwasanya wah meq siang ye nih niki. Ya, atau sai ngono niki, ni. Amun ndeq meq aku ye ne, nengke kugorok anteh niki, ni, ni. Sementara kita ndak bisa ngelawan. Ya. Kita ndak ada kemampuan, maraq seberu. Pokoknya kalau kita ndak aku, mati. Oh, silaq. Amun maraq terus ngaku, "Ah, wah, wah kusiang niki, ni." Tapi dalam hati di sini ndak, ngono niki. Nah, ini adalah tidak jatuh tolaknya niki. Kenapa? Karena itu mukroh sifatnya, karena dipaksa. Ya. Atau yang diaku niki adalah hakul adam. Amun hak Allah maraq saq baruq, ya. Misal kalau yang, ya, ke aku nih, leq julun Pak Pengulu atau leq julun, ya, Pak Kepala Lingkungan, bahwa rubin laiq wah meq minum minuman keras. Amun ndeq ku mati ante niki, ni. Nah, jadi, ya. Akhirnya napi? Siq ngaku terpaksa. Karena kalau ndak, maraq siq beruq niki, ni temati. Nah, maka mun ni kan, ya molah amun niki. Cukup jemaq demen wah ni jalanan hukuman, "Eh, aku ajaq, aku bohong. Rubin soalnya paksaan aku ni." Nah, itu sudah ndak bisa dijalankan. Pengakuannya itu tidak sah. Berarti kata sama siq beruq bisa dicabut karena itu adalah terkait dengan hak ada, hakullah ngono niki. Amun hak Allah kembali maraq saq ngone adalah yasihur ruju' ilaih, kanggo ne cabut diri niki. Cabut pengakuan niki, ni. Boleh dia cabut pengakuannya. Nah, orang yang ikhtiari maraq siq beruq, orang yang sengaja, ya. Nah, ini adalah maraq baruq niki, ya, sah itu dia punya pengakuan. Amun dengan sah ngaku secara sengaja. Wa in kana bimalin, andai kata terkait yang diakui itu tentang masalah harta, u'tubira fihi ar-rusydu, maka dipandang, ya, satu, ya, syarat lagi, ar-rusydu, yaitu adalah harus ne cerdas. Ndeq ne safih, ndeq ne beloon dengan niki. Ndeq ne idiot niki, ni, ya. Ya, jadi misalnya amun siq akui perakuin niki adalah tentang masalah harta, maka di sini ada yang ketiga, yang keempat niki syaratnya, peromboq sekeq, ya, yaitu adalah harus cerdas. Berarti amun orang idiot, misal maraq beruq, ya, ya jauq mas, sipi mas ni, oh ni mas ni, ya, mas Inaq Aminah niki ni, ini mas Inaq Maimunah niki ni. Terus langsung tebadaq, namin munah, beruq noh, paranne side epe mas leq anu, sai. Nah, marbut terus netuntut, itu maraq baruq niki. Ya, ndeq nesah pengakuanne, karena ia idiot niki. Laguq amun memang ia cerdas, orangnya pinter, ya. Terus ngakui, itu masih beruq kanggo tebait sebagai hak milik teh niki. Ya. Ya. Kenapa? Karena maraq seberuq niki adalah araq wah lengkap syarat si empat jadi niki. Pertama, ia si ngaku wah balig. Si kedua, ia berakal sehat. Si ketelu, ndeq naraq dengan maksane. Si keempat, malik maraq beruq, ia niki adalah orang yang tidak idiot, maraq seberuq. Dengan niki ia cerdas, orang ni yang pinter niki. Ini, ya. Maka apa yang diakui, apa yang diikrarkan niki, itu pengikraran niki menjadi sah niki. Atau mungkin contoh niki, Bapak Ibu. Satu ketika muni ite leq sopoq dengan, ya. Ya. Ya, hai Ahmad misalnya, laeq, ya, aku kance almarhum amaq meq no sangat erat hubunganku kance ie. Ya. Terus araq kepengne leq aku 10 juta niki nine, di. Aku nyinggaq kepeng laeq leq ie 10 juta niki nine. Ya. Niki katakan, ie ndeq nuah terpaksa untuk ngaku. Kok tiba-tiba dia ikrarkan hal ini? Maka kita sebagai ahli warisnya boleh kita tagih uang 10 juta niki. Ya. Maka itu sudah menjadi sah, dia menjadi pengakuan ikrar niki. Nah, inilah alhasil tekanggo ning main-main leq masalah ikrar. Ini kadang-kadang ini, ya, sifatnya saat yang pelungguh sami niki, ya, bejorak-jorak niki atau niat untuk menghiburne, ya, dendeq wah susah lalo, ya, angenan utang amaq meq laun, ya, leq aku taoqne, ya, araq kepengne laeq niki ning, ya, jemaq wah tanu, ya, tau-tau pas jemaq eraq engkah ne susah marabuq niki, ni. Terus atau niki saat terjadi anu butuh terus netagih, kadang-kadang ini akan menjadi masalah ngono niki, ni. Ini netilas ile tono. Maka dakaq jaq netilas ile tono niki, ya, maka ite maraq si beruq niki, ya, si teperaku niki ada jalan kita, hak kita untuk menuntut. Apa buktine? Itu sudah bukti, ada saksi di tempat orang si taoqne becerite niki. Ya. Jelas niki, nggih? Ya. Kira-kira selama tiang pelungguh sami niki pernah ndeq memperakuin sesuatu milik te tiba dengan milik menjadi milik orang, Bapak Ibu? Hah? Lueq deh. Apa si biasa kira-kira niki? Ya. Dia terutama kadang-kadang waktu beli sesuatu, gitu. Ya, beli tanah, karena sediq tesemel diriq te taoq mesaq niki, di, pasti tangguhang te sai, amun ndeq anak, seninaq niki. Ya. Amun anak kan masih araq jalan kanggo tecabut niki, ni. Ya, dendeq te sekedar perakuin, misalnya ite becerite leq dengan, langsung teperakuin ie mesaq. Ni Ananda, ya, sepeda motor ini kamu sudah, ya, yang punya. Ya, kau, aku belikan engkau, kamu yang punya. Niki kan berarti, ya, maraq sibuq sudah hak anak te niki. Ya. Maka jemaq ngumbe-ngumbe entan tiang pelungguh sami butuh. Ndeq tekanggo ning bait te niki. Ini. Ya, berarti amun tebait harus araq izinne niki. Ini. Karena ie pihak niki. Ini. Ya, cuman kepada anak niki ie kanggo tecabut pemberian kita. Ya, ke piran jaq ampoq kubeliang ante montor karena ante pacu. Ya, laguq nengke ante engkah lalo salat berjamaah, nengke kubait di malik niki ning. Nah, ini. Misal niki ini. Itu boleh diambil, tapi itu sangat jelek niki, Bapak Ibu. Itu diibaratkan dia seperti kal kalb, ya, maraq anjing, maraq acong, saq ngutaq, terus malik nedelet utaq, nah, niki. Ya, itu kalau, ya, pemberian kepada anak, seorang tua memberikan sesuatu kepada anaknya, itu boleh dicabut. Niki, ini kanggo neburungan. Laguq niki, cabut niki maraq sibuq, itu bolehnya itu sangat jelek. Tapi kalau kepada orang, niki jaq ndak bisa dicabut. Misalnya sama, ya, kita pemberian kepada, ya, misan misalnya, ya. Hai misanku Ahmad, ini kuberikan engkau, ya, jamku, ya, atau HP-ku nih, ya. Ni bait nih, kubeang tengendeng. Oh, auq, wah, terus langsung terima, auq. Maka niki masih pun ndeq tekanggo cabut. Oh, meh, kuburung niki nih. Ndak bisa niki. Ndak bisa HP itu kembali kepada kita selama dia sendiri tidak redo ngono. Kecuali mun ne beang jaq ite, oh, meh, kutulakan wah setiba side. Baru ne kanggo ngono niki. Ya. Nah, niki ya. Nah, istri ini termasuk kayak orang lain marbu niki. Kenapa? Karena amun senina ye bau niki ente menjadi kembali, ya, lekan kembali kepada asal. Apa asalnya? Asalnya haram ngono niki. Ya. Kan yang dia senina asal ngono niki. Bisa maraq sebut lunem dengan sebab cerai, maka kembali yang menjadi tidak halal ngono niki. Laguq amun anak dengan orang tua, niki jaq ndak bisa. Niki. Walaupun orang tuanya mengatakan, "Eh, kungkah aku ante jadi anakku." Ndak bisa niki. Jadi, tetap itu menjadi anak kita. Kecuali baru anak itu bukan menjadi anak kita kalau kita berani sumpah li'an di sana, ya. Sumpah laknat niki. Ya. Misalnya apa sumpah laknat nih, ya? Ya, demi Allah bahwa nih anakku nih adalah, ya, lahir, ya, atas dasar zina, leq seninaqku ie berzina kance loq sekeneq niki. Ya. Nah, bahwa ye ndeq ni anakku karena ni inaq ni ie berzina kance ni. Sampai empat kali, nah, leq hari leq kali keempat dia menyatakan, andai kata apa yang aku tuduhkan itu tidak benar, maka aku siap untuk mendapatkan laknat Allah. Niki ni misal. Kene baru anak niki maraq siq beruq ndeq nie jadi anak ne. Laguq jadi resiko ne napi? Langsung seketika dengan istrinya itu, ya, menjadi, ya, napi? Ya, menjadi cerai niki ini. Langsung pisah. Pisah ne niki malik pisah yang lebih berat daripada talak tiga. Kalau tolak tiga, ya, nah, andai kata ne merariq bares kance dengan mame lain, terus teseang niki, kanggo temalik piaq jari seninaq te temerariq kance ie. Laguq amun niki, amun karena sumpah li'an, maka tidak boleh kembali selama-lamanya niki. Ukuranne mantan seninaqne niki, ya, sudah nikah dengan 1000 laki-laki lain niki, sudah dicerai di sana, ya, ndeq tekanggo tulak niki. Nah, inilah, ya, insyaallah nanti akan khusus ada pembahasan itu namanya ada haddul qazaf nanti di sana, ya. Ya. Nah, ini yang jelas, kembali maraq baruq, itu kalau yang tiang pelungguh sami ikrarkan, si aku te niki, perakuin te seninaq te sesuatu, ya, terus kita cerita sama orang lain, itu berarti orang lain itu tempat kita bercerita itu, itu sekaligus kita sudah menjadi saksi kita bahwa kita memberikan hak kita kepada dirinya. Kalau begitu bagaimana? Ini andai kata dituntut, ya, oleh istri kita, maka dia akan menjadi haknya. Niki, ini. Kenapa? Karena pengakuannya itu sudah disahkan. Kenapa? Karena sudah cukup syarat yang empat tadi. Mbe si empat, niki maraq beruq, ya. Ya, orang ne uah balig, orang ne berakal sehat, malik si aku nenu adalah suatu hal yang tidak ada unsur paksaan, ikhtiari. Dan yang keempat, orangnya rosyid, dengan no ye cerdas, ndeq ne belok, ndeq ne bloon, ndeq ne apa aran, ndeq ne dungu niki, ini, ndeq ne idiot dengan niki. Niki. Nah, lalu wa yasihul istisna. Sah, ya, menggunakan kata-kata istisna fil iqrari, dalam iqrar, ila iza wasalahu bihi, apabila dia, ya, sambungkan dengan mustasnanya. Ya, misal, ya, araq dengan becerite, ya, apa karena cerita niki ni, ndeq kuah seang seninaqku, kecuali araq sekali ku seang hi rubin niki ni. Niki araq kata-kata kecuali niki. Saya ndak pernah menceraikan istriku. Tumben nengkene wah kusiang niki nih. Wah, me besiang, ndeq kuah. Kecuali tumben wah nengkene besiang niki nih. Kucerai nih. Ya ngaku niki. Padahal ndak pernah dia ceraikan niki nih. Maka ini juga ikrarnya itu sah ini. Walaupun menggunakan kata-kata istisna. Kenapa? Karena dia langsungkan, bro, kecuali ya hanya tumben hari ini doang besiang niki. Berarti nu wah situ tu bercerita nu ya jadi saksi nah niki. Tinggal badaq wah seninaq nah niki. Ya, sang ngamuk atau ngumbe niki. Nah, tapi kalau dia ndak langsungkan, ya, lah sida jaq tetap tetu ndeq kuah besiang sekali-kali kecuali niki nah ni. Lalu entah tonoh niki ini. Ya. Nah, ini belum dianggap sah karena belum ada, apa namanya, lanjutan niki ini. Lalu menuh lanjutan mas bro, selama ini ndeq kuah bercerai sama istriku, tumben wah detik ni wah besiang niki ni. Nah, berarti itu berarti saat itu udah jatuh siangnya niki. Ya. Nah, niki ndak bisa dicabut karena ini termasuk hak apa? Hak Adam. Dia nemu mengatakan aku burung, ya. Dia nemu dia bisa mengatakan aku berbohong, ndak bisa niki. Ini selama seperti tadi dia adalah amun leq tono jaq telu syarat nah niki. Baligh, berakal, kance ikhtiari. Dia mesti harus cerdas niki ini. Ya. Dakaq jaq neblok ni netu hukum. Nah, itu berarti kalau melihat dalam hal jaq jatuh ya niki ini. Kenapa? Karena itu masalah dia tidak tahu hukum itu, itu kesalahannya sendiri. Maka dia noh milih lalu ngaji niki ini. Ya. Nah, tempatnya maraq beruq si araq syarat si keempat berupa cerdas niki. Kalau yang diakui niki adalah masalah harta benda. Ya. Berembe yang dikata kita menyatakan ite nyinggaq. Ini kadang-kadang ite nyinggaq. Kadang kan ketemu motor, kebagus motor, aku nyinggaq nih niki. Namun masih umum ndeq neman pastiang ya niki masih araq sekeq hanya dosa berbohong. Niki ini ya hanya dosa berbohong mu nah ini ya. Lalu mengatakan saya itu dinyinggaq nah, masih reres dengan si tebadaq Bruno niki ini. Milih pasti menit tahu bener ya. Kepo lah bahasa bangkin kan. Situ dinyinggaq nih. Lulu Ahmed nih, nih segerah. Ah, iya ngepiang montor nih niki nih. Badaq betul suruh Hamid itu noh nih. Mit lah, meh singgaq montor embe, yo kan nu lelu anu niki nih. Nah, tuan, ite jadi saksi nah niki. Kan ante rubin waktu ku ketuan bahwasanya lu Hamid epe montor. Au, niki nih. Berarti suruh ah bait niki kan gua bait niki. Ndak boleh dia cabut niki. Amun mele cabut niki harus niki yang redo. Au, rubin badaqku nih ya. Semeton te bahwa side ngepiang montor nih niki nih nah nih. Sebenarnya aku ndiku sembel ku badaq iya, lalu neku kuendiang malik au niki nih nah nih. Amun unde niki nih, unde bau niki ini harus jauh ule niki ini. Karena itu pada si buruk perkara yang tidak bisa dicabut itu ikrarnya dianggap sah ya niki. Kenapa sah? Maraq si buruk karena ya wah ya baligh berakal terus malik ikhtiar kemilik mesa ditambah malik ya cerdas yang dia nebeloon di tunuh niki ini. Jelas niki nggih? Nah, niki adalah perkara yang girang terjadi lagu ndeq tersadari niki ini ternyata maraq si buruk ada kesalahan yang kita lakukan niki. Kah barang yang pernah terjadi suah teaku-aku misalnya ngono niki ini betekuat istighfar wah juluk terus ndeq tebiang misalnya aku nih nah ini. Lalu angenku jaq ndeq kuah nyiang nah buah itu yang dipatok berarti itu apa ya siang niki ndeq jatuh niki ibu. Jelas niki? Karena itu terpaksa. Lu maraq buruk ya to berari ya to masih anu ya masih sekedar tancem-ancem niki. Ini anceman no ndeq neman niki ini. Amun demi siang sini baris ku mate bareh niki ini ini. Lu ya masih to berari niki ini. Masih to menghindar terus dia jatuhkan cerai langsung seketika itu cerainya menjadi jatuh niki. Jelas niki? Karena belum mencapai syarat daripada mukroh di sana. Yang kedua, andai kata ada seorang istri yang sudah diceraikan, terus langsung terujukin si semamaqne, kurujuk kamu. Ning misal. Ya. Maka ini karena rujuk niki masih haknya suami, ya, maka niki nemilin ndeq milih seninaqne niki, tetep niki rujukne menjadi sah niki, Bu. Ya. Jadi ndak ada istilah nolak leq dalem hal nu niki. Selama ia masih leq dalem edah niki. Amun wah buaq edah jatuqne rujuk, beruq ndeqne kanggo. Laguq mun masih dalem edah jaq, maka rujuknya itu sah. Maka si perempuan ini sudah kembali menjadi istri yang sah bagi suaminya. Baruq ndeqne kanggo merariq kance dengan lain niki. Ya. Apa nah, ndeqne jelas, Ustaz? Istrinya tidak mau balik karena dipukul terus dari baru nikah. Nggih. Nah, misalnya karena maraq si beruq ndak mau balik karena takut dipukul. Karena araq caq jalan wah mangkin laporan ye leq HAM niki. Ya, itu KDRT niki. Penjara toq nemen malik memukul niki. Wah ada undang-undang niki. Ya. Ya, jadi dengan sebab maraq si beruq karena ya keras mamaq nu bukan jadi alasan bahwa rujukne niki ning ndeq sah ngono niki. Tetep itu rujukne sah ngono niki. Nengke jemaq araq jalan selain, misalnya apa? Tono toq piaq taklik misalnya, Bu. Ya, bertaklik cara, ya, harus bertaklik, umbe taklik. Hau wah, dakaq kuleq wah nengke aning balen deh. Ya, laguq ngumbe, jemaq amun dempuk aku kali sekali, sanggup ndeq ye jadi siang temalik niki nene, ya. Nah, ye taklik si anu niki ini. Au wah, amun kuempuk kamu kali sekali, ye wah jadi siang tem. Bejemaq sok ne tempuk niki ini. Langsung seketika ndeq nulaq malik ning anu niki ini. Itu araq jalan ngono niki ini. Ndeqne mele bertaklik ngono niki ini. Ya, tapi seperti tadi, kita sebagai istri karena sudah dirujukin, ya harus, karena itu sudah kembali menjadi istri yang sah, maka itu resiko ngono niki ini. Besok ada jalur hukum yang ditempuh. Api niki, amun ngempuk maraq si beruq, dua hal. Bisa maraq si beruq dengan melalui, ya, niki, ya, dengan taklik, laguq amun ndeq, silaq niki. Dengan cara gugat leq pengadilan niki, ini si tersebut dengan fasakh nikah niki, ini. Ajukan fasakh sama Pak Hakim ngono niki, ini. Nanti kalau dia sampai tiga kali misalnya ndak mau memenuhi undangan Pak Hakim, hakim itu sendiri yang akan menentukan, yang menjatuhkan hukum fasakh leq tono niki. Ya, nah, mun wah tepasakh siq Pak Hakim, dakaq jaq nani niki ndeq naraq idahne niki. Ini dalam arti, ya, niki andai kata dia mau kembali harus melalui akad jadid. Berarti tidak ada kesempatan dia untuk rujuk. Niki. Jelas niki nggih? Nah, itu jadi araq hukum yang ditempuh sekelanjutan dengan niki ini. Yang jelas, selama itu suami menjatuhkan rujuk masih dalam keadaan iddah, maka sang istri tidak boleh nolak. Ndeq bau nolak dengan apapun alasan ngono niki ini. Karena wah be ye sah rujukne ngono niki ini. Ya, adapun masalah-masalah yang dikhawatirkan nanti ada jalan, ada cara ngono niki. Jelas niki? Ada selain? Ya, oh ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terkait sama materi yang disampaikan tadi, yang menyangkut masalah pengakuan bahwa ini adalah miliknya adalah si A atau si B. Nah, kemudian ini kadang-kadang sering terjadi juga kayak tadi, bahwa ada punya barang kayak sepeda motor atau apa, kemudian anaknya masih kecil misalnya, atau cucu atau siapa, ah, ini tuh kebelian kamu. Nah, setelah itu sampai mana batasan yang terkait misalnya yang dikatakan tadi yang idiot, yang kurang berakal. Nah, bagaimana kalau orang itu sudah tua? yang dikatakan dalam bahasa Sasak kita orangnya sudah ope begitu. Tapi dia menyatakan seperti itu, bagaimana? Apakah dia sah atau bisa dituntut atau bagaimana, Tuan Guru? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Jari amun saq baruq leq dengan saq mengaku niki yang berikror, itu yang punya syarat maraq siq beruq harus sudah balig, sudah berakal, ya, ya berakal sehat niki, terus malik kemauan sendiri. Adapun dengan siq teperakuin niki, siq teperakuin, yang jelas andai kata niki tempatnya ngaku itu sudah ada jadi saksi, maka itu sudah pengakuannya itu dianggap sah niki. Ini dianggap sah. Nah, sekarang bagaimana kalau yang ngaku ini adalah orang yang ope? Nah, ope niki lihat kembali, apakah ope niki permanen atau niki berwaktu niki? Soalnya araq dengan ope maraq siq beruq, solat jaq ndeq inget, lauq kepeng aja ingetne doang niki. Ini masih sebagian niki. Hei, antong potang-potang dengan siq laeq, padahal waktu masih kodeq masih ninget niki. Ini. Nih laeq inaq anu nyinggaq kepeng aku sekian masih ninget niki. Ini. Lauq pas solat jaq ndeq ninget niki. Nah, ini berarti ya araq hal niki ini. Berarti kalau dia ndak permanen, pas dia saat sadar seperti itu niki, ya sah ngono niki. Nah, nengke mun ngaku leq ite, ite mesaq tuh ngaku, berarti kan kita ndak punya bukti niki ini. Akan kalah kita di pengadilan. Wah, mun ngeno silaq, tenelah tono toqne perlu araq tertulis. Mah, nih tanda tangan bahwa ini kan side memperakuin aku tanaq nih. Mele tanda tangan, mele cap jempol. Wah, jemaah, andai kata digugat sama anaknya ngono niki, di, atau oleh saudara kita yang lain ngono niki, di, ya, nah, udah ke pengadilan, nih wah araq bukti, ya tanda tangan dia ngaku memperakuin aku tanah ini ki. Jelas ya, gigi? Jadi leq iye tono toqne butuh araq cap jempol. Laguq amun becerite leq dengan, oh berarti wah maraq siq beruq. Ini berarti nih wah araq saksi niki. Jadi, ya, saksi itu mun memang nanti bareni bersumpah si saksi niki, maraq siq beruq sama kekuatannya nanti dengan cap jempol loh, beruq ngono niki. Nah, jadi iye toq beda maraq beruq niki antara ite siq ngaku langsung kepada orangnya atau dengan melalui cerita dengan leq dengan. Amun leq dengan jaq maraq siq berarti itu sudah kita angkat jadi saksi. Tapi kalau ni jaq leq ite mesaq tuh ngaku, nih antu wah ku perakuin, ku beng tanaq nih niki nih, nih. Aoq nite. Nah, leq tene jaq harus naraq cap jempol, lamun ndeq naraq bukti ente, lamun ndeq naraq saksi siq lain niki. Kenapa? Karena satu ketika pasti akan menjadi, ya, masalah jemaah ngono niki. Jadi, nah, amun wah araq masalah, tinggal saudara nih bukti ngono niki. Nah, jadi nanti dilihat si kondisi daripada si ope no, apakah maraq siq beruq memang ia total karena umur, wah usia, wah memang maraq ngono niki, wah ngelantur niki ini. Nah, ini kalau dengan demikian jaq ndak bisa dipegang ngono niki ini. Dia bau niki karena mesti andai kata tesuruq ia bejempol, no termasuk namanya tidak ikhtiari namanya. Berarti no termasuk itu paksaan aranne niki. Ini. Jelas niki nggih? Ya. Nah, mungkin karena waktu, ndeq naraq kan? Cukup niki, Bu, nggih? Ya, niki karena wah waktu barangkali niki yang jelas sebagai kesimpulan kembali. Ada hadis Rasul sallam niki sebagai dasar tiang pelungguh sami. Apa niki? Hadis sahih, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut," di sana. Siapa yang betul-betul mengaku dirinya menjadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala, beriman kepada hari akhirat, maka hendaklah dia selalu mengucapkan ucapan yang benar, kalau ndak, diem. Ini artinya apa? Ini omongan tiang pelungguh sami niki, setiap dia keluar, itu ibaratnya seperti panah yang sudah keluar dari busurnya. Ndak bisa ditarik, ngono niki ini. Jadi tetap apakah salah sasaran atau tepat sasaran. Nah, ini oleh karena itulah niki maknanya bahwasanya kita harus berhati-hati di dalam menggunakan lisan tiang pelungguh sami niki. Ini terutama adalah leq masalah ikror. Kalau yang kita ikrorkan maraq siq beruq tentang haknya Allah, ngono niki, jadi itu masih ada jalan untuk kita cabut, ya. untuk kita tarik pengakuan kita itu, sehingga kita tidak mendapatkan hukuman. Tapi kalau kita yang kita akui tentang masalah hak Adam, ini seperti tadi, ndak bisa dicabut niki. Ini, ya, itu pengakuannya itu menjadi sah kalau sudah cukup, ya, tiga syarat atau empat syarat kalau dalam masalah harta niki. Ini jelas niki nggih? Nah, nikilah barangkali, ya, kesimpulan yang dapat tiang pelungguh sami ambil hikmah, ya, dalam muzakarah kita malam ini, sehingga betul-betul, ya, apa yang kita omongkan niki harus bisa dipertanggungjawabkan niki. Karena bagaimanapun juga, kalau kita ndak pertanggungjawabkan di dunia, besok di akhirat pasti niki. Ini, oleh karena itulah kita disuruh berhati-hati dalam mengeluarkan kata-kata niki, ya. Ya. Barangkali niki, mohon maaf atas segala kekurangan, kekhilafan. Tidak ada maksud saya menggurui Bapak Ibu, tapi kita sama-sama tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bissawab. Kita sama-sama tutup dengan sama-sama baca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.